Karbi Anglong BJP atum thurpaksi APHLC amaiphu IAS retire J I Kathar amephi kekaipon. Matikhula pathu aklam along KAAC CEM pen rat atum kachingki kachethan amei pamanpon. Phuloni BJP atum pen APHLC amaiphu J I Kathar amephi kekaipon. Anita Mek pen Rita Kramsapi lapen Kongrongpi atum aphan lamvoi kipi. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non adap abirta along pen Samyu Jang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Thangthang niphai 10 arni Karbi Anglong BJP atum thurpaksi APHLC amaiphu IAS retire J I Kathar amephi kekaipon. Lasonsi arni kangsam porphai 6 apor BJP klembangphu bangphi atum pen APHLC amaiphu amephi selamsi J I Kathar go back, APHLC go back pu hangtaram ponsi J I Kathar amephi Diphu ahithi atovar angbong along amat mephi kekaipon. J I Kathar murdabad! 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 J I Kathar go back! Go back! Go back! J I Kathar thiyalo ma? Thiyalo! Thiyalo! J I Kathar thiyalo ma? Thiyalo! Thiyalo! J I Kathar mephlong lo ma? Thiyalo! Thiyalo! J I Kathar mephlong lo ma? Thiyalo! Thiyalo! J I Kathar thiyalo ma? Go back! Go back! J I Kathar murdabad! Murdabad! Ranjit Kramsa pen Hukum Sing Teron atum angbong tangka pring kachehang alam pen party angbong lam kachevan kechokche. Lasi Hukum Sing Teron pen APHLC amaiphu IAS retire J I Kathar atum aphan nep ingnang nangji pusi BJP spokesperson Laichan Engleng pen ningjepon. Karbi আংলং হৰ এণ্টি বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ মাজত যিটো ঐক্য, সেই ঐক্যটো শেষ কৰিবলৈ কাৰণে তেখেতে যিটো প্ৰচেষ্টা, আমি কোনো মানিব নোৱাৰো এইটোতো। সেইকাৰণে এইটো বস্তুটোত অতি শীঘ্ৰে তদন্ত কৰি তদন্ত আওকাণত আনি পেলাই হুকুম সিং তেৰঙক এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু লগতে যিবিলাকক উচটনি দিয়া জে I কাথাৰকো আমি এৰেষ্ট কৰিব লাগে বুলি আপোনালোকৰ জৰিয়তে ক'ব বিচাৰিছো। মানে আজি ৰাখিছে, তেওঁলোকে কৈছে যে এইটোত মানে গুণ্ডা পঠাইছে, আমুক পঠাইছে বুলি কৈছে। এজন মানুহে নিজে কৈছে, "মই তেওঁলোকৰ পইচা পাবলৈ আছে" বুলি কৈছে। কেলে পাৰ্টি ফালত লৈ আনিব লাগে? তেওঁলোকৰ দুজনৰ মাজত Lik ke patang ka jongsi ni churam ahok alang ke ram. Ahok kali pute alang approve chipinon. Alang churam ri pa approve chipinon alang. Alang tumang bom lo lake nangli ta chinine pinon. Ladak abang ke ilitum angdong angbong chiyok nangne. Sita alang alam si ne pulo ti. Alang alam si ne pulo. Nang churam ri pulo. Churam ri pute nang chethannon. Alang churam pulo latum banghini angbong mati lake. Alang ke Bible pen nane, lahai alang ta. Netum angbong chiyok unte lo bang kachuram ke done avene halatum lo sita latum pa APHLC party atum piposi party along kevan lo. Ako pini bang ke van nangne ke lake. Personal pute personal alongsi padon nang ke. Hala bang si kipu. Latum churam pute churam lo, churam ajoine si ini ke chehang damlo lata. Lapen Hukum Sing Teron ke ahem along kachubi ponvek a-osopi kuri sivet aphan anta meklangno choklemdet. Hukum Sing Teron ke POCSO a-case ta jutjelang puta BJP spokesperson Laichan Engleng pen ningje ponthu. Hukum Sing Teron aphan chinisi keme. Lake alangli ke ahem kedodun a-oso aphan chonepchek pinita mane POCSO a-case pen pinita jutjelang. Lasi Teronpi, lata aputhak ta Teronpi. Lasi Lapen Karbi Anglong BJP atum pen prekjam adim along APHLC amaiphu amephi kekaipon ason thakthaksi Duarbagori BJP Mondol Committee atum penta J I Kathar amephi kekaidun. Nong Duarbagori MAC constituency, Duarbagori BJP Mondol Committee pen pini arni kangsam apor J I Kathar amephi kai nangkok alamthe lapenlo alangli inut anti autonomous state, alangli inut anti tribal, alangli inut anti development abangphu, alangli kedamtang apor pen non apor sitame Karbi Anglong angkangpi rat aphan kethan achobai pen chenglok kaprek kaprek alangli keklem akengkam kachejorpon, kechokche kepachobaipon pen non ove kimi atum aphan isi kaheno dak mate kechokche nei atovar kejapon apor nelitum ningduk chepaklangsi pini arni kangsam apor nelitum alangli mephi kaiponlo Duarbagori BJP Mondol Committee ahin pen. Lasi kevangjilang apor nelitum alangliphan Duarbagori puchot kalisi Karbi Anglong atok anok kadokave along an sitame alangli J I Kathar sangho aphan nelitum dim klong pekpedet nangji. Kopi pulo? Karbi Anglong arat atum kesung keboi alam kachini pemeji aphan pusi KAAC atum patirpiponsi MAC constituency tin along ta KAAC CEM pen rat atum pen chingki kachethan amei paman ponbomlo. Lasonsi kedamtang Thangthang niphai 10 arni Mahamaya MAC constituency apharman Matikhula Pathuaklam along KAAC CEM pen rat atum chingki chethan amei paman ponlo. Laso amei along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, KAAC Chairman Raju Tisso, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Lumsing Teron, EM, MSS lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetong. Mahamaya constituency arat atum kesung keboi alam aputhak rat atum pen KAAC CEM angno lamthe paklangdun. Lapen lahai alam aputhak KAAC atum ardi enponsi pachunponji aphan sai klemponpo pusi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak chipipon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Ilitum angbong chechok nangne, chethek nangne, ilitum angbong hemri chipri nangne, ilitum angbong kachesorsa, laso abang ke kachiputot, laso jutang abang ilitum pivir nangpo. Kanangpilo. Don marli atum, hemprek ta ilitum hangpom nang. Pijal pijal sang deng deng atum chedanpom nang. Sita ilitum, aron ateng pen ilitum chedanpom nang. Sita ilitum, hemprek longle ako tame ilitum, kejun alang mesen, avarsai long nangji, lapen tovar kedam kevang avarsai long nangji, lapen Karbi Rong Asar. Dak asai he, Arnam constituency lo dak ke, laso Arnam constituency along tame, Karbi Rong Asar asai hem, tiri pini nangkimpipo pusi pangdakponlo don marli atum. Ladak a constituency angkang along pipi asai angdeng ma rat atum kenangji kenangsot, lahai alam aputhak pinpur lo nangpilo. Lapen alangtum karju do, pini do, kachini nangji do pulote, ba nelitum tame alangtum pen budi suri ke-en pen chenglo. Lahai alam si nelitum song pupe, dhorom jikupe pin pen, belek belek a political party do tahai. Lasi Karbi Anglong along kedo-an a political party lapen song kedo-an atum aphan itum hanglap, bang nangkedun nangkedunde abang chinine do. Lasi pipima council song keklemponji kedengponji lapen ke dak ke official a program, dak ke principal secretary, secretary, officers atum kedo-an si vanplanglo. District Commissioner pen chenglok SP atum anta dak nangchetong. Ante ladak la Mahamaya arat atum la nangchini ateng pen itum. Un-an ke keklemponji aphan itum bor-ibom. Kedamtang Thangthang niphai 10 arni arni kangsam apor Phuloni BJP atum pen center ahithi along APHLC amaiphu J.I. Kathar aphan mephi kekai. Go back, go back. J.I. Kathar go back. Go back, go back. J.I. Kathar go back. Go back, go back. Anti-social element J.I. Kathar go back. Go back, go back. Anti-social element J.I. Kathar go back. Go back, go back. Anti-autonomous state J.I. Kathar go back. Go back, go back. Anti-tribal J.I. Kathar murdabad. Murdabad. APHLC Central Committee atum pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang amephi kekaipon. Lasi Phuloni BJP atum penta J.I. Kathar amephi kaipon nangkoklo pusi pachinipon. Lapen Hukum Sing Teron pen Ranjit Kramsa atum angbong alam pen party angbong pen kevan kechokche. Lapen APHLC atum rat atum aphan chongthui chobai lok aparty, lasi penang an arat atum APHLC along pen che-osi BJP along nangchepa-okdunbomlo pusi Phuloni BJP atum pen APHLC atum aphan arbokpon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Phuloni BJP mondol hoi pen jitu monarlo apor, laso Hukum Sing Teron alam ki pen dak alanglitum Karbi Anglong ilitum kachinghon nei, Dr. Tuliram Ronghang sir aphan amephi me kekai aphuthak nelitum ning duklo lapen ning ipung osonlo. Lasi pini nelitum dak social media athengno vang nangkoklo. Si dak nelitum kadokave klemrappet BJP along mondol, klemrappet jirpo jirpi atum pen chenglok, Mohila Morcha, anpar sitame dak nelitum kethe keding atum kadokave labangso aphuthak chingvai pen ningpung pen pini labangso J.I. Kathar amephi me kekai angdeng an vang nangkoklo. Lasi aphrangsi abangke lalo, pini Labangso alam aputhak Karbi Anglong atok ano kadokave atum ta chini je J.I. Kathar koson amonit ma, lapen J.I. Kathar a-character koson ma, labangke ilitum aningvang tame social media along langlo pulote, a-platform along langlo pulote thekpon longji. Lasi lapuson kechokche anti social element pule ilitum pudamdet ta henone. Alanglitum asonson ongdung Karbi arat tu kelom atok ano kedo Karbi aphan kechongthui. Mentune ke Sixth Schedule amen pen, mentune ke Autonomous State amen pen, mentune ke pene tribal amen pen, lasi lapuson akam keklempon labangke nelitum dak Phuloni Mondol Committee hoi pen pinremponlo, lapen alangliphan nelitum sodak pen adai enpon nang Karbi Anglong arat atum do-an tame laso aputhak ke pusi nelitum dak Phuloni Mondol Committee hoi pen tame choningriponlo. Athema pi apotlo pulote pini bangso alanglitum keklem tap kechokche chepanungthipsi, komane keklem kemesen, kechoklim, keklem kedam abangphu bangphi aphan longno kecho, lahai amephi me kekai tap, labangke alanglitum rat angno chesikar nangji. Pi apotsi chesikar nangji ma pulote, pini Karbi Anglong abangke BJP asorkar vangdet pen ko-an ne Karbi akhei atum kachingthur, longri longpat pen chenglok, rengdok rengni arong tin arat do-an atum tame pini BJP along kadokave ta ning kachethe pen labangso nangkeklemdun mesen theklongsi kadokave ta BJP asorkar nangji pu apor ahut jongsi pini labangso APHLC atum labangso komane Hukum Sing Teron kechokche, alanglitum personal, individual labangso kechokche amen pensi Karbi Anglong anong, Karbi Anglong pu-an chot kali, Assam mate India adangpi pen ta inut anong chethang klong keklem kedam mesen isi inut energetic a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapuson keklem, lapuson amephi me kekai abangke nelitum ke mo non aphi ta chechak un-edetji, lapen alanglitum jongsi lapuson klembom pulote nelitum ta alanglitum koson ma kechoklem kechodam lason thakthaksi nelitum ta alanglitum aphan mane lapuson mane alam boi kepi nangkokji. Hoshiar! Anti Autonomous State J.I. Kathar hoshiar! Hoshiar, hoshiar! Anti Tribal J.I. Kathar murdabad! Murdabad, murdabad! Kedamtang Arkoi niphai 28 arni APHLC NGO atum klembangphu Kong Rongpi lapen Rita Kramsapi atum Nahorjan Hajongpur along longle alam keklang ahut social media along Anita Mik lapen J.I. Kathar kacherapdun alam keklang aputhak kedamtang Thangthang niphai 10 arni Khatkhati Anita Mik ahem along pherangke amei ingsi langkar chepidun. কেলে মানে বহুত দুখৰ কথা, যিটো ভিডিঅ'ত ছ'চিয়েল মিডিয়াত ভাইৰাছ হৈ আছে, উৰা বাতৰি। গতিকে আমাৰ শুনিলে, টিকেন গামৰ পৰা শুনিলে কেনেকুৱা হৈ আছে, কেতিয়াৰ পৰা বহি আছে। আজি আমাৰ যোনটো আগষ্টিন ক্ৰামচা APHLC NGO, এহেঁতে কথা বনাই পেলাই যিটো ভাইৰাছ কৰাইছে উৰা বাতৰি, এইটো বহুত দুখৰ কথা। কেলে আজি আমাৰ তাত যোনটো নাহৰজান এৰিয়াত কাৰ্বি হওক, আমাৰ বড়ো হওক, আদিবাসী হওক, নেপালী হওক, আমাৰ গাৰো হওক, এইটো আজিকালি বহা নহয়। 1922ত তাত বহা। আগতে এইটো প্ৰফছ এৰিয়া আছিলে নাহৰজান এৰিয়াটো। প্ৰফছ থাকোঁতে সবে কাৰ্বি, কছাৰী, নেপালী, আদিবাসী মিলি পেলাই তাত জংঘল কাটিছে। জংঘল কাটি বহি বহি থাকোঁতে হাতী, বাঘ, ভলুক খেদাই পিনে বহিছে। তাত বহা পিছত 1960ত কাউন্সিলে আহি পিনি ছেটেলমেণ্ট কৰি দিছে, ছাৰ্ভে কৰি দিছে, ৰেকগনাইজ ভিলেজ কৰি দিছে। তো ইটোকো মাটিকেহে এতিয়া আজিকালি আমাৰ ক্ৰামচা আহি পেলাই আজিলৈ আমাক বহুত দুখ দি আছে। সি অহাটো 2005ৰ পৰা এইটো এৰিয়াত সি ঘূৰি আছে। কিন্তু সি গাঁও বহাটো হৈছে 1960ৰ পৰা আছে দেই, 2016। সেই গাঁওখন খোলাটো 2016ৰ পৰাহে আছে। আমাৰ হাজমৰ গাঁওটো হৈছে 1982ৰ পৰা আছে। গোটেই নাহৰজন এৰিয়াটো 1922ৰ পৰা আছে, কিন্তু হাজমৰ আকৌ বহাটো হৈছে 1982ৰ পৰা আমাৰ এইবিলাক বহা আছে। এইটো কোনো কোকৰাঝাৰৰ পৰা, বড়োলেণ্ডৰ পৰা, ক'ৰ পৰা সেইখিনি বহা নহয় দেই। মই সঁচা কথা কৈ দি আছোঁ পাব্লিকক আজি আমাৰ চৰকাৰ চাইডৰ পৰা, চৰকাৰক। কেলে মানে আজি ক'ৰ ক'ৰ পৰা 2000 মানুহ বড়োলেণ্ডৰ পৰা আহি কিনে বহি আছে, তহঁতে ইয়াৰ মানুহ নহয়, ঘূৰি যা, ইয়াত থাকিব নালাগে, তহঁতৰ বড়োলেণ্ডৰ জেগা আছে, কাৰ্বি আংলঙত তহঁতৰ জেগা নাই বুলি কোৱা কাৰণে বহুত মানে দুখ লাগিছে। NGO খুলিছে, ভাল আছে। NGOটো হৈছে, এহেঁতে জানি আছে NGO কি কাম কৰে। দুখীয়া মানুহক কাপোৰ নাথাকা কাপোৰ দিব লাগে, ৰাচন পানী পোৱা নাই এইটো দিব লাগে, দুখ মানুহক হেল্প কৰা লাগে NGO হয়। কিন্তু এতিয়া দেখিছোঁ যে এহেঁতে NGOটো বিনা হেৰি, দুখীয়া ৰাইজকহে দুখ দিবলৈ কাৰণে NGO। হা? শুনি আছে, চবে পাব্লিক দেখি আছে। ভাইৰাছ হৈ আছে পুৰা মোবাইলত। হাজংপটো উঠাব লাগে, এলিগেল বহি আছে, দল দল এলিগেল বহি আছে বুলি কৈছে। কিন্তু এলিগেল বহা নহয়তো আমি। অলৰেডি আমাৰ কাউন্সিলৰ নলেজ আছে, চেণ্ট্ৰেললৈকে আমাৰ নলেজ আছে, হাইকোৰ্টলৈকে আমাৰ নলেজ থাকি আছে। 1994ত ছাৰ্ভে হৈছে, আছাম ছাৰ্ভে, হাজংমুখত। ছাৰ্ভে হোৱাৰ পিছত এক সপ্তাহ পিছত আছাম ছাৰ্ভে অফিচ জ্বলি গ'ল। সেইটো জ্বলাৰ পিছত আকৌ এবাৰ আমাৰ লংকি টিমুং EM sir, সি যেতিয়া EM আছিলে, লংকি টিমুং, সি আকৌ ৰি লিখি দিছে যে হাজংমুখত আকৌ ছাৰ্ভে কৰিব লাগে বুলি লিখি দিছে। তো হা? 2019 নহয়, হেৰি লিখাটো, এইটো হেৰি, 2019ত। এইটো লিখাৰ পিছতে ছাৰ্ভে হোৱা নাই, পিছত লকডাউন হৈ গ'ল। এই লকডাউন পৰা ৰখি ৰখি আজিলৈকে মানে ছাৰ্ভেটো হোৱা নাই। কিন্তু অলৰেডি হাইকোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ আছে, কাউন্সিলৰ অৰ্ডাৰ আছে, আমি এলিগেল বহা নাইতো। চব দুখীয়া ৰাইজবিলাক আৰু বড়োহে 2000 বুলি কৈছে, এইটো মিছা কথা। এইটো খালি অকল বড়ো নাই দেই, আমাৰ হাজং বড়ো, নাহৰজন এৰিয়াটো কাৰ্বি আছে, বড়ো আছে, গাৰো আছে, নেপালী আছে, আদিবাসী আছে, আমাৰ ৰেংমা নাগাও থাকি আছে। চব ইয়াৰে চিটিজেন মানুহ হয়। বাহাৰ দেশ পৰা আহি বহা নাইতো। আমি ৰেংমা হওক, কছাৰী হওক, কাৰ্বি হওক, হা, আদিবাসী হওক, এইটো বাহাৰ দেশ পৰা অহা বহা নহয়। ইয়াৰে আমি লাফু হয়। বাহাৰ দেশ পৰা আমি আনি পিনে গুটি পেলাই পিনে এইটো বিজন ওলোৱা নহয় দেই। ইয়াৰে খাচ আমালোকে লাফু নিচিনা মাটি ফাটি পিনে ওলোৱা বস্তু হয়। তো এনেকা মানুহক যেতিয়া আমাক টৰ্চাৰ কৰি থাকে, ইয়াৰ পৰা ধৰি লওক ৰাইট নাই, থাকিব নালাগে, ইয়াৰ পৰা ওলাই যা বুলি ক'লেতো বহুত দুখৰ কথা। আমাৰ গাঁৱৰ মানুহে চিন্তা কৰি আছে, ইমান ভাল NGO খুলি পেলাই এতিয়া দুখীয়া মানুহক হাৰাছমেণ্ট দিবলৈ বিচাৰে, হা? কিমান দুখৰ কথা। সেইকাৰণে এনেকা মিছা কথা কোৱাৰ পৰা অলপ ভাবি চিন্তি কিনে কথা ক'লে ভাল হ'ব নেকি? এনেকা মিছা যেতিয়া কথা কৈ থাকে না, এতিয়া প্ৰচাৰ কৰি থাকে, কেতিয়াবা ৰাইজেও খেদাবলৈ এটা দিন আহি যাব দেই। ইমান দুখত বহি আছে, আজিলৈকে আমাৰ কোনো হেৰি নাই, হা, দুখত থাকি আছে। কেনেকা হ'লে কি হ'ব, কেনেকা ডেভেলপ হ'ব, চিন্তা ভাৱনা কৰি আছে। এনেকা মিছা কথা কৈ থকাটো আমি ভাল লগা নাই। যেন এনেকা যোনটো APHLC NGO group খুলিছে, ভাল আছে, আমি ছাপোৰ্ট আছে, কিন্তু মিছা কথা বনাই পেলাই প্ৰচাৰ কৰাটো ভাল হোৱা নাই বুলি মই আজি এইটো কৈ দিয়া আছে দেই। Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.